Хүдөө нютаг тухай хөөрөөгөөр эхилхэмнай. Хурамхаанай аймагай Арзгун һууринай ажабайдал һүүлэй хэдэн жэлэй туршада яһала урагшатай. Нютагай бэрхэ уладай һайгаар юрэнхылэгшын грант шүүгдэжэ, түрэл тоонтодоо аша туһатай хэрэгүүд бэелүүлэгдэнэ. Арад зоной үүсхэлээр Агуу ехэ дайнда хабаадагшадта хүшөө бодхоогдоо, «Соёл» гэһэн үндэһэн түсэлэй ашаар соёлой байшан һэльбэншэнлэгдээ. Мүн лэ уласай һанһаа һомологдоһон мүнгэнэй ашаар хуушарһан һубагууд заһагдаһан байна. Тиигэжэ гаргынтид сабшалангуудаа уһалха аргатай, мүн харша хүрээдэшье уһатай болохонь. Намарай дунда һарада Гарга нютагаар ябахадаа бэлдэһэн репортажаа мүнөө та бүгэдэндөө дурадханабди. Анхан баригдахаһаань хойшо иимэ заһабарилга үзөөгүй энэ байшан мүнөө танигдахаар бэшэ болоод байна. Дулаасуулгын соргонууд тодхогдоо, сонхо үүдэнүүд һэлгэгдээ. Юрэдөө бүхы юумэниинь хуу шэнэ. Хүн зоной зохидоор һуугаад амаржа, гоё гэгшын зүжэг, наада хараха зөөлэн һандалинууд шэнээр һуулгагдаа. Дуу, шуу табижа байха мүнөө үеын оньһон түхеэрэлгэ хүртэрөө абтаа. Национальный проект «Культураар» 3 миллион 700-до энэ һайхан клубымнай гоёор ремонт хэгдээ. Гоё һайхан клубтай болоод байнабди. Тиигээд эндэ народный театрымнай гоёор һайханаар наадажа эхилхэ. Тиигээд наашаа саашаа халахада, Нюргандамнай урай түрүүнхи амбулатори. Тэрэнээ манай по народному бюджету музей болгохомнай гэжэ. Уже хүдэлмэри юумэниинь, сонхо юумэниинь хуу абагдаад байна, материалынь хуу абагдаа. Нүгөө неделяһаа уже, гараха һараһаа уже юуе хэжэ, хүдэлмэри ябуулжа эхилхэмнай. Дахин даа гоё болоод байха. 30 гаран жэлэй туршада Гаргын арадай театр ажалладаг юм. Жэл бүхэндэ эдэнэр шэнэ зүжэг бэлдэжэ, тоглолто хэдэг һайхан заншалтай. Энэ нютагһаа аяар гурбан мэргэжэлтэ зүжэгшэд урган гаранхай. Михаил Елбоновой нэрэ мэдэхэгүй хүн буряад нютагта үгы. Мүнөө залуу үеын артистнар Булат Самбилов болон Булат Доржиев хоёр нютагайнгаа соёлой байшанда энэ тайзанай хүшэгэ бэлэг болгон бариһан байна. Гарга нютагта ажабайдал булагаар бурьялжа байна гэхэдэ алдуу болохогүй. Илалтын 75 жэлэй ойдо дашарамдуулан, дайнай хоёр баатарнууд, ажалай хоёр геройнуудта зорюулан иимэ гоё хүшөө бодхооһон байна. Бидэнэй ошоходо үглөө нүгөөдэр хүүгэдэй талмай тодхохоёо байгаа һэн. Тэрэнь «Хүдөө һууринуудые хүгжөөлгэ» гэһэн түсэлэй ашаар бэелүүлэгдэбэ. Мүнөө 75 жэлэй ойн баярта бүхы Гаргын зон суглуулжа, мүнгэ суглуулжа, собираажа, гоё һайхан памятник дүрбэн ехэ нютагай зондо, хоёр герой, хоёр генералда гээд лэ бодхоожо байнабди. Мүнөө хуу гоё бэлэн болохо, һаяар тоже хуу нээгдэхэ. Гарга нютагые уһаар хангадаг байһан уһанай һубаг мүн лэ гүрэнэй түсэлэй шугамаар һэльбэн шэнэлэгдэнэ. Тэрэнь СССР-эй үедэ баригдаһан аад, 20 гаран жэлэй туршада хайсаанай болоһон байгаа. Мүнөө хуушан хаалтань шэнээр баригдажа, дүүрэжэ байна. Һубагаар залгажа ерэһэн уһаар нютагайхиднай сабшалангаа уһалжа, үхэр малдаа үбһэ тэжээл ехээр бэлдэхэ болоно ха юм даа. Газар эдлүүрилжэ, огородой эдеэшье ургуулха арга олдохонь. Мүнөө эндэ Азгун гэжэ нютагта мелиораци, дамба барибабди. Бүхы Азгунай газар уһатай болгохо гэжэ. Техническэ ажалнай, самай хүндэ юумэмнай, Гарга гэжэ гол, хадын гол. Ехэ течениетэй. Хаахамнай нэгэ хатуужаг байгаа, тиигээд но хаажа диилээбди. Тиигээд основные моменты по бетону около 670 кубов бетона ороо, и около 28 тонн арматуры. Барилгашад болон һомоной захиргаанай мэргэжэлтэд нягта харилсаатайгаар ажаллана. Хүдөө һууринай үйлсэ гудамжа нажарай хура бороонай үедэ шабардадаг зантай гээшэ. Тэрэ газарнуудтань эдэ барилгашад шулуу, хайр асаржа, туһаламжа үзүүлһэн байна. Энэ Азгун нютагай глава Тарас Михайлович гээд байха. Үзэлэй туһатай хүн байна, бэе бэедээ туһалаад, бүхы байра, бүхы эдихэ мяхые хуу хуу Тарас Михайловичтай хөөрэлдөөд, яагаад хоолжо, үзэлэй ехэ туһа хэнэ мандата. Тиигээд бидэ баһа харгы ехэ сразу хэжэ үгэнэбди.